Bentar, ini minum. Mau buka botol? Jangan. Batukin terus. Terus batukin. Ya. Oke, udah ya. Kalau keselak itu kita nggak boleh minum air, Amoy. Jadi keselak itu atau tersedak itu berarti kan ada makanan yang masuk ke dalam saluran napas kamu. Nah, itu harus dikeluarkan. Kalau kamu minum, nanti malah airnya masuk ke dalam saluran napas. Semakin kamu tidak bisa bernapas. Jadi biarin aja batuk terus, supaya makanannya atau cairannya yang masuk ke saluran napas itu bisa kita keluarkan. Karena batuk itu mekanisme pertahanan tubuh, supaya benda asing tidak masuk saluran napas. Nanti kalau sudah lega, sudah batuk-batuk, benda asingnya sudah keluar, baru kamu boleh minum, begitu ya. Jadi nggak boleh langsung diminumin, biarin aja batuk terus ya, lain kali ya. Oh iya, jadi harus keluarin dulu ya, baru kita minum ya. Betul, oke. Iya.